le i le faasea a le isi alii lea i le i le air ambulance mai o le o le a o le Palemia i nei Niu Sila i, i ona togafitiga. Ah. O le fesili la e tatau ona fesili ai, na i ai se isi Palemia i luma atu na tupu ai le mea lea? O le tali i, 2014 na, na airlift mai ai ia Tuilaepa i nei. 14. 2014. Sosoo ai, na ua manumalo le FAST i le 2022, na aumai ai foi e le FAST ia Tuilaepa i nei. Ah. Sosoo ai ma le 2024, na toe aumai ai foi le toeaina i nei. Le taimi la lea lea na aumai ai, la e faapea Samoa, la e faapea Samoa ai o aumai o la e maa. Ae sau alu atu i o fai le molimau i o, o matou nei na, na aumai i totonu o le van e alu ai i o i le fale, i le hotel la e nofo ai. E vaai i ai. Ai nga e lift aku ka maro e laku e fai langa molimau nga sikseng. Se i fua, se i fuafua la i ai i le, i le tulaga lea. Ah, ia, o le isi mea, o le vevesi nei le tagata lea ma fai mai. O le a le mea ua ala ai na, ah, o lea e fai mai tatou nei o le, o le au supporters. E le i totogia e le Malo ia le, na totogi e, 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 e le aiga o, o le afioga i le alii Palemia ia le mea lea na sau muamua ai, le jet. Ia, se i fai sau tala ona faauma atu ai lea o lau. Na ou faalogologo lelei lava na po iā Kanata ma lana tama ma lana toeaina o Fonotoe. Ua le iloga se mea sisio i ai. Oso loa Fonotoe fai mai, o le mea la sa tatau ona fai e le faigamalo, toe fai se isi FK e sau e kava ai le FK lea, pe afai lava e sao. You know, o le alii. E ka nofonofo ma ka ma ka ua i soso alo ka mafaufau fe kuʻunga ko i ngā loko fe ai ola loko i tagata so. Fai mai foi alii o loia, alii e sili aku lako pepelo alii ia kākou, alii a le alii e vave ake kako mauaga le pepelo le mea o le loia. E le se loia le koe ngā ka mea ko ngā le ka o le loia. Ua loia le mea ua ai e loi. O le upu la lea ou te tago e faamamafa i i Tuilaepa. Lea e tatau ona faamalamalama ma malamalama ai tagata o lea lava e faia le tulaga lea o le a o le upu lea reimburse. Yes, yes. A, afai e reimburse tupe, o lona uiga, ua uma ona totogi e le tagata lena le mea lea muamua. Lea la la toe avatu le tupe a le Malo e toe totogi ai lana tupe. Ae na fesiligia e le Palemia lana tupe e toe totogi, o le tali e leai. Na fai lava le filifiliga ia a le a le a foi, a le a le a le Kapeneta e toe totogi. Ae manatua foi, na muamua lava le toeaina na puna mai fai mai, e leai, e tatau lava ona totogi e le Malo ia. Ma ta le iloa la, po o fea tonu e au ai le mafaufau. A, lea la ua totogi e le, e le Malo, a lea foi ua toe, a lea foi ua toe fai mai. Ia, na faatoa fai mai nei e na totogi uma e le. A o le mea lea, o le upu lea e tatau ona faataua, fai mai foi e, e, e kikeli uma, fai mai foi e poto, ae le malamalama i le upu lea reimburse. Le o le, o le, mataulia o le FK lea na ou pisapisa atu ai lava. A, lalo o le, le footnote o le FK na tuu mai le confidential. Ia. A lea ua out mai tama ia. So, kaatia, a o le mea na aumai, e mafai na agree le Palemene, ona o aiaiga. Ia. O aiaiga faa-Palemene ma faa-Kapeneta, e i ai special privileges mo, mo ai foi, privilege mo, yes, mo taitai, any leader. Yes. Faapena foi Yes. President o lenei atunuu. E le tutusa ai ia le treatment o le, o le leader ma tagata laukele. E manino ia, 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 aua ne i tou omai fai mai o la e fia ai ai mai, leai, eseese ia mea, eseese tagata. O lea la ua fai mai Fonotoe anapo i le la faatalanoaga, e tatau la ona toe aumai se isi FK e kava ai le FK lea. Ae leaga o lea ua tautino i le sooupu a le Palemia, ua talanoaina le FK, ua talanoaina i le Kapeneta, ae le i faataunuuina. E le i totogia se tupe. Ia. Ona na le iloa, ua lili vale lava lau tama o tagata. Leaga o ia lea ma le alii na lea i Australia. O laua ia na aumaia i luga mea e faanoanoa ai, o le omai ma fai mai e pepelo le afioga i le alii Palemia, pepelo le Palemia. Oka, ese le matautia o upu ma tala, sorry. Ia. Lea la ua alu atu faasao mai i Samoa. A ua le iloa la po o le a le isi tala la au e fai. Mo, Tuilaepa ma Fonotoe ma outou uma ia, e le toe totogia se tupe. A faapea o le tou manao na e toe, ia, o le mea na faa-Palemene, o le mea na faa-Kapeneta, toe rewrite mai se isi FK, faasao mai ma faailoa mai e le i totogia e Palemia se tupe o le airlift muamua ma le malaga muamua. Simple as that, o le talitonuga. Manaia tele le mea lea ua taoo i ai. Ina ia malamalama ai loa ia le tatou atunuu, ma tatou o ese ai loa ma lea manatu ia, o lea tuuaia lava le Palemia ma tatou nei supporters. O lea fai mai, ia a tou pepese nei fai mai o lea. A o i la lea ou te iloa ai, e matua leai lava la, e fai mai foi e popoto. A le le malamalama i le upu lea o reimburse. Ma le upu lea o le entitlements. Entitlements e entitle ai le Palemia i lana contract na saini. O ia o le Palemia, o entitlements uma lava ia. A i ai se mea e tupu ai i le health o le Palemia, o le mea lena e oo i ai. E airlift mai o i Samoa, e aumai ai nei pe ave i se isi atunuu lea e fai ai le taotoga po o le a. O le entitlements la na. A lea fai mai e popoto, a lea le malamalama i le uiga o le upu lea o le entitlements ma le upu lea o le reimburse. O fea la le mea e sau ai la le poto lea faatagata lea fai mai ai nei? E mea la na e fai atu ai, aua le o tele e aooga tele ni te o tou valea ai. Pero, ngā tama ia sao ai le upu foi na tatou faalogo i aso a ia, a si kino Evelina ma si vale ngā mākou sa i sa i ingoa ia Kalau. Le ka pito fai mai ka, o lo ka oso koe lea mea fai mai ka mai ki o le mākou fai mai, shh, o le poko ia ua pā poko. Ua pē sole, le mea ka ua pā poko. O vai ku lai lau kama o ka ngaka inga. Ke lo pe o le mea e ua pā le poko po le a le mea ngai i lau kama. E ua faavalevalea le poko. Pau lea o le kākau koe faavalevalea le poko a sa poko. E sa ai le isi au kama nga ali i tule. E, e. O so i el maun paia. Le le vanga la kur kama lo e siva e koe tifa mai i ma koe ku. Sau al kama lo a sau ua paku a ko le maka o le kama lo. Sau al kama lo fa mai. Toli, toli. Ma to'i au le kaka. Paku faku lo. Oi ku iau. O me ka koa sue, se ka koa sue. Le ai mau ke faku. Se o ai ka kan ku iau e. Fa me o ke le iloa. Ma ku faku lo e lau kama. O ila ka ko la sue le iloa. Saui, saui e kuku e. E sau le si mako kama nga la e pese mai lunga i le mau vai vai kai minga. Ka mako kama nga. Seli o ke vaai mai loa. Ai va ko kama lo maulu le va o le o se kama o se kama malang malang kengi. A ko kama lo maulu le va ai siva mal kengi ai ke e liliu mai loa i kua ai ku i loa lau kama. E pe la o mea le oli. Alu sau e a lava o la e o le iloa ia. Ia la ka ko la e sue le iloa. O la ka ko e fasi le iloa. E fai ia ma se mafaufau ali ka ko mea ali e le faapea e ala a valele au ma koe ma kakai ko mea ia e fai. Se sole le malie o tagata sole pe a oo ina faatalanoaina. A o tagata sole a talanoa mai nei a. O alo e kilokilo le talanoaga na toeaina gafi ma lana siapo tele lea na aumai. E tatau ona molia le toeaina i lana faatalanoaga lea gafi. Tatau lava ona molia le toeaina. Na toe pai i le faamasinoga lea, na toe tau ai le... O lea ou te fai atu, ko ngā tagata nei e ka fefe ae ke ua tago le fomai faapea le fomai. Se i aumai se i fai se taotoga o le mafaufau. Pea koe foi. O tama ia e tago atu le fomai e tipi, e pe tipi atu le ulu matua uliuli pako'i sole le mafaufau. Tama ia e sao ai le, e sao ai le kala foi lea. E kala se kama o lea ua maliu atu. E faapea nga ala atu ai i kaulaga e fetaui ma le isi tagata nga e sau e fusi ia kolu. E fai o fea le o le nga nga e ka o konge o nga ua vese lo fai. E ma kala le tagata nga o lo ke sau ke vai le si foi au le ingi fai ai. O le ke sau ke vai le si au le ingi fai ai. Sa o le tala le isi alii na fai mai na alu atu i Iapani, Japan. O la e store ai mo mea human brain. Ai ai a. Ai label ai la, e label ai a le atunuu e sau ai. Ia, pei e faatatau foi mo mea o tamaiti o universities e o atu e makamaka ai. Ia, se la e filo ia ma le, ma le, ma le brain, ma le faiai Samoa. E mea la e amata atu ai, tilotilo atu i le faiai mafaufau a Saina. Sole, na o le 400 ma ona tupu. Ofo tamaiti aoga. Faasolosolo mai lava la ia outou ua la e siamagi, faasolo i le tai afe. Le ae oo mai le mafaufau Samoa, i le faiai Samoa. E mai kuga le mea la label mai, le gata label mai Samoa. Ae 2.5 million le tau. 2. Fesili atu loa, oi, what happened? What's wrong here? Why is Samoan brain is so price? Fai mai loa ma le tala a le instructor ngai totonu o le museum fai mai. Yes, you should know Samoan brain is a brand you never used it before. Samoan brain is brand new. Never used. E le i faaaogaina. Seri. Ko ngā tagata la ia, ko ngā tagata nei. E wheoki a ma le lalolagi nei, e le i faaaogaina mafaufau. E le i faaaogaina mafaufau. Kua brand new ane mea. E sao e, e sao e lou uso la i Samoa ali te le pai au kao e lole le ua whaau mai foi. Lai ko e mai ala wali ia ka ua ia sao e lau kama. Ia ua o le isi alii e fomai. A o la e ave lau ma fomai. Ia o le isi alii la e ave le faloia. A ae ma kula ma lau kama lea. O lau kama lea. A ia malo foi ia o rasta io. Ua ma ka malo fiu ka malo e fai le ulaiti ia. Ole, a kou o mai, ku whalei kou ofu i whea whea. Ai o atu lau lai, ka ka ngol ka malo ka nga i o i mangiang. Ka malo ku i ngai whangoki. Sa vavali au kuro ma le ulaiti. Ma ka malo. O ko vavai aku whangoki uma ai. Polofesa uma ka kai. E wheoki a polofesa ia e lengi mea o nganga maua i lako polofesa. No winga, e leo whaonganga la le mafaufau pe o le mele. I le talafou lena, o le aso lea na suatia ai le palapala o le faavaeina ia ma faapaia ai le eleele o le a faatuina ai le fale fou o le faamasinoga a Samoa i lo matou, i lo tatou motu, ioe. Leaga na e tele uta mai i Savaii. O se tala fiafia tasi la ia vaega o le atinae o le atunuu. Lea na taitaia e lana afioga i le CEO po o le pule o le faamasinoga, ia le afioga po o le susuga i le alii ia Papalii John Taimalelagi. Ia pei o ia na sa na direct ina le, ia ona tuu atu lea i le susuga i le faifeau Metotisi sa na faia le taitaia i le sauniga, ia ae saunoa ai loa le afioga i le alii Palemia mo lana sau. Tau i le upu lea na faamamafa, pei na toe aumai e le susuga i le Laauli a le Malietoa po o le afioga i le alii Palemia. Samoa ua tasi mo se amataga fou. Pei o le theme lena lea na toe faamanatu nei le mea lea, ia mo le sisigafua le 64 tausaga. A o lona aotelega, o le mea lelei a Pia, e lelei foi i Salafai. Se i tatalanoa i le foi atinae matagofie. O le a sou finagalo i le atinae ua amatalia. Ua le gata ina talanoa ma fuafua i ai le Malo, a o lea ua suatia le palapala. Te le pai manatua foi i le taimi o le la e tumalo le HRPP. Na i ai deals na fai e i Salelologa. O le manaia la o le mea lea ua atu nei le Malo lea ua fai. It's a very new deal. Lea ua fai sao ala le deal latou ia. Lea ua fai, lea la a build ai loa ma le fale faamasino. Ia au latou ia, ese le matagofie o nei mea. Ia a fua atu i ai, pe a fai faamasinoga tetele foi lele ae omai agai i Apia. Ia, o tupe uma e omai ai nai. Ia o i Falealupo, alu ifo i nai Vaisala mea na. Ia, ola, ola se, ni tupe e omai ai nai tagata mai nai i nā vai mea. E omai agai i e omai agai i Apia. Ia ese le omai i le i Salelologa. Ia ona pue lea o le vaa e omai i, ia koe o foi le i Apia. E omai foi. Ua matua tele le seleni e alu ai. Ae se mataupu lava e mafai ona fofo foi lele i totonu lava ia o Savaii. Lea la pei e manaia ai la le mea lea, lea ua fai i o i Savaii. E saolele lava le saunoaga lena, o le mea lelei i Apia, e tatau foi ona lelei i o i Savaii. O le isi mea taua, e le gata o le fale faamasino ai e fai faamasinoga, a lea foi la ua fau ai ma fale apitaga e nonofo ai le aufaigaluega e malaga atu i Tumua, ia po o fea lava le malaga atu ai, ia po o ni faamasino mai fafo, o lea la a fai faatasi a 16 miliona. Ae le o se aid foi lele po o se tupe avatu i fafo. O lea na saunoa lava le afioga i le Palemia, 10 miliona, 16 miliona o le tupe lava a tagata faisaofaga. O lona uiga, o le tupe ua fausia le fale lea i lalo o le afu o le atunuu. O le afu alu aoga la le mea lea, le a sau. Tuilaepa, o i ina le e faamautu ai le tamaoaiga o Samoa. O lea ua tagi ai lima ia o Samoa ia le latou fale faamasino. E le o suea mai foi i fafo ia se aid e alu atu e faatu le fale faamasino lea. O le manaia la lena o le mea lea ua tatou vaavaai ai. O lenei e pepese le isi vaega fai mai ua leai ni tupe, leai ni tupe, leai ni tupe. A lea la ua faailoa lelei mea. Lea na ta talanoa i le budget. Ua uma lelei lava la na budget le 16 miliona lea e fai ai le fale faamasino lea, ma fai ai fale, ma fai ai ona fale apitaga. Apitaga e nonofo ai ia tagata faigaluega e o atu i Upolu. O le manaia lena, Tuilaepa, lea e tatou te tatau lava ona iloa lelei la ma silafia lelei e le mamalu o le atunuu. Po o le la itu po o lenei itu, o la e i ai le tupe a le Malo, fua i le mafai ana latou faia e latou ia, e le o ask mai fafo. Le gata i lea Leota, e pei o lea lava na taupuepue le saunoaga Honorable Prime Minister. Le gata ae tolu lelei ia mo mea o konekarate le faia. Ae leai o lau tau faalogologo, o le pei o le main construction le faia le o le vaega le Aliki Construction Limited. Pei o le vaega lena o le faia, ia pei e o subcontract ai ia le vaega taua o le sorry, ua galo ia te au le si e tolu lelei company na e pei main o le main contractor lava le na faia o Aliki. Ia ona ele i luga o le Apia lua ea le isi. Apia lua o le ali o le isi o pei o e lua company uma a Samoa lava ia. E leai se a foi se foreign contractor o lo o filo. Tusa la o tupe a Samoa e toe faalu ai tagata Samoa. O le ala ka milomilo tupe i Samoa. E tasi lea mea taua i le fuafuaga a le Malo. Ma le isi mea, na talanoa ai le amataga o le tausaga, a lea ua faataunuu, lea ua o se vaaiga fiafia. Sau finagalo. Tuilaepa, o le matua tele lava o le civil engineering, o le production engineering, o mea nei tau inisinia. Aua a tau loa le inisinia, e le na o le faitavale afi foi lele pei na tatou iloa i aso ia, e tau loa le inisinia fai mai, oi, ia, avatu ka taavale e fai ai. Town area, ia, landscape. Ua toatele le mamalu o le atunuu ua faauuina atu i latou bachelors, o masters, o nisi foi lava o mo mea o PhD. I le mea lenei o civil engineering ma le faiga la o mea ia. Le vaaiga o le palapala, le vaaiga o ituaiga mea eseese na, aua e le mafai ona o atu lava fau ae mulimuli ane ua collapse le mea. O tagata uma na, la ua i ai i Samoa. La ua maua uma i Samoa. Faafetaia foi la i le Malo la ua i ai nei, ave lava i totonu o tatou, ia, fetaui foi ia Aliki, ona o le toatele foi o lau vaai ai totonu i le vaega lea Aliki, le construction lea Aliki. Tele foi tagata lelei la i ai. Tele ni tagata foi lele ua iu atu ma latou tusi tetele. Le au ia, lea ua faaaoga la i o i Samoa i mea tonu ai e tatau ona faaaoga ai. Aua o le tulaga lena foi lea ta te ata ai, o le laulau foi lele, le isi aualii ia o le vale o Samoa ma, ma, ma. Ia, ia. A o la e i ai o polofesa ma ma doctors o mea eseese nei. E o si ou foi o lou foi atalii ia le alii le e nofo ma lou afine. E masters i le mea o le architect. Okay, okay. Ioe. Ia, o ia foi, o latou foi lena lea e faia galuega tetele a le Malo i nei. Ia, o toe tamaiti la nei, o ke kago afa i ai, vai a maua loa sau avanoa e te alu ai e te faigaluega i Samoa. Ia, na e alu la ia lea. Alu e faigaluega e tautua mo Samoa. Ioe. O le la ua na tala e fai i ai i tamaiti nei. Aemaise a mea ia faapea. Ona e seasea foi lele, ia, a lea foi na faauu nei isi tamaiti mai o i le i matou university. E congratulate atu ai i le toatele o tamaiti ia na faauu nei. O le isi tamaitiiti lea faauu nei e ona lana degree i le mea o le engineering. Ioe. O lou atalii foi e tatau ona faauu ai i i. Ia, ae e sao ai le tala foi lea a si loia lea o e foi, o Asiata Atinae Vaai. I. Mai le tala a si tama, soli, ke iloa e tusa lea la lou atalii ma lau fanau. Fiu e fai atu i ai o e savavali foi lele i le, ma cab foi lele e fai le graduation. Ae le fia o tamaiti. Ia, foi mai lea si tama o Atinae. So, ia, oo loa i le taimi ua fai ai le pa foi lele a si ona afafine. Ia, fai atu loa i ai, e le mafai la ona e fai mai e te le alu ai i le pa lena, leaga e tatau ona ma o atu ai. E faapena uma lava la lou atalii. O koe, o ka ika foi lele, o ka look forward foi lele, e tapue ni matou ata ma mea na, ia. Ae fai atu le tamaitiiti ae fai mai leai, Dad, o au lea ua faigaluega e leai sou taimi ou te alu ai e fai le mea na. Ae faauu la le alii i le mea o le Bachelor of Computer Engineering. Ae programmer la ia le, ia o ituaiga galuega uma nei Tuilaepa. O galuega uma ia e aoga i Samoa. Ia, ia. Io, la foi la ua maua i Samoa, tamaiti ia faapea. E leai la se mea o le a tatou laulau valea ai. A la ua i Samoa uma. Lea foi la ua fai le tonu lea a le Malo. Fau lava e Samoa ia ia latou fale. Ia, o si au na toe faaopoopo atu, manaia tele Tuilaepa le mea lea ua ta talanoa i ai. Anapo, ananafi. Tuilaepa, talanoa lava Tuilaepa faaleagaga o le Palemia. I le case. O fea la le mea lea taoto ai le tala ma le faasa le faasa mai. O e tilotilo le polokalame lea na fai atu ai. Ia. O lea ua aumai le tala, aua, aua, aua ne i toe tautala lou gutu i ni mea o le case. Leaga o upu sao mai. Ae faalogo la i le mataupu lena mai, ananafi. Ananafi, ananafi o le afiafi. Ioe, le siapo lautele, malaga ma le media. Ia se i fai sou finagalo. Mea muamua atu le epa o le tulaga lea i le tala lea a le, leaga o lea na ou tago tusitusi i lalo, tasi na mataupu foi lele o le a ta o i ai, i se taimi. A o lea la ua manaia o lea ua ta talanoaina. O le faasea lena a le alii lena. E lelei tele le mafaufau o le, ia le finagalo o le Palemia. Lelei tele. E gata le taua, e gata le taua le le falemai na i ai. Pe ua uma ona i ai i falemai. E gata le taua le falemai leaga o le tasi lena o mea na fai i ai ia fomai. Aua ne i faalavelave se isi o lou atunuu po o lou aiga i le taimi o lea e ave ai oe i le falemai. O la la e sosolo lava i luga o le feagaiga na fai. Pe ua uma pea, e leai, o latou e sue po o fea le falemai na i ai. A si tamai tala lena, lea ua taumafai e momoli mai ai ma isi mea fai mai, ia la e taototo le latou fale, a agavaa ngā tupe e fai ai le a ma le a ma le a, le falemai i Samoa. Se vaavaai la i ai le mea ua oo i ai. E pei ni tagata e fai mai foi o latou e popoto. A o lea, e tala solo ia le mafaufau. Ae mo le mea lava ia o le tagata foi lele atamai, ma e oo foi ia i toeaiina ia e le i o i ni aoga ae latou tusia la tala tusitusia o aiga. E matua sosolo lelei le tala. E le mafai ona alu alu oso i le isi mea, oso i le isi mea. O le uiga o lau tala lea e fai atu. E te le tau alu e te alu e sue sau titeli e te sau ai e te malamalama i le mea lea e talanoa mai ai le tagata lea. Ia te i au oso fua lava i le tupe ave i le falemai, o le sii mai mai le fomai, oi le Palemia. A ou te talitonu o tagata nei o tagata fai mai o latou e popoto. Io. E te le iloa la pe na i ai se taimi na fail ai ni latou assignments ona o le ituaiga mea lea. O le osoososolo o manatu ae le tusi sao le mea i le mea la e i ai. Afai e latou te masalosalogia e le i alu le fomai i le, o ia, ia le Palemia i o le falemai. Sa ili la pe moni le mea na. Ae le o mai fai mai, ia la ka ko ko o la ko fale, a le mai mau a ko ku penga totogi e alu ai o. E oo foi i le tulaga lea faapea. Le a le mea nga medevac mai ai ia le ia le falemai as an ambulance, air ambulance le nga aumai ai. Ah. Ae a lea nga le vae nga o le siaki. E le faapea e fai atu le Palemia a mea a nga fai atu ia le afioga i le Sui Palemia. Ah. Fai le suesuega i o a e na o atu i fafo. E leai ni masini e i lau la lea extending o le mea lea. E leai ni masini i Samoa e faamautu ai. Pau le mea la ua maua e tagata ia suesue o le fatu. Ua tau aafia le valve o le fatu i le mea lea na fai ai le taotoga. A lea na faamalamalama lelei lava e le afioga i le alii Palemia. Sau nei, e ese foi le ia masini nei. Ua fai atu masini, leai ma se mea o faaletonu o le fatu. Sure. Ia, o le tala lena a le Palemia na fai mai ia matou. E faafetaia la e le Palemia fomai la i o i Samoa, ona o le latou concern, lea na ala ai ona aumai na ia, lea na ala ai na vave sau loa i le ambulance, air ambulance mai nei. Ah. Faafetai ai la le Palemia, ona o le concern a tagata na, ae leai ni masini i Samoa tetele foi lele e matua mautinoa ai, ua aafia le fatu. Ae aumai loa i nei masini ia i nei, sue atu, e ai ma se mea e tasi o aafia ai le fatu. Ah. O lena la na ala ai ona fai loa na o mea ia o siakiga ma mea na. Pau le mea la na ave i ai e le fomai i nei, lea na siakia le fatu, ia lava le malologa. Ia. E oo lava i ai i le ituaiga mea lena pe a le lava le malologa. Ah. Se vaavaai la i ai i le ituaiga i le fai o faamatalaga, ae latou te le iloa lelei, e le i o e suesue lelei po o le mea moni lea. Ah. E mafai foi ona molia oe i le ituaiga mea lena. Ia. Po e faia se tala e le faamaonia, a lea e fai mai luga o tala a isi tagata. Ia, o lau na. O le mea ou te ata ai, aemaise lava lau tama lea, e sau laulauvalea, fai mai e laulauvalea mai tagata ma fai mai ama. Ae vaai lea, this is very simple example lea na aumai e, ia, it's not really an example, but sarcastic. Very sarcastic le tala a le Palemia. Na la le mea lea e faaaoga ai mafaufau. Ia. Ioe. A lea ua mai sao lava direct mai fai mai. O le e sili ma le 100,000 e medevac ai, e medevac ai i New Zealand le, ia, le Palemia. Ae laku ka o lona fale. A o le tala lea latu, o le tala e laku e a foi, e feagai ma lakou mafaufau. O le paso o le mea lea na avatu. Mea ngai loa le vaivai. Ia. Le vaivai o tagata. Ae ua lakou faamatalaina i le faamatalaga foi lele e faamatala ai lo lakou lotoleaga. O le mea sili ona ou faanoanoa ai alii, o le tagata lea o Fonotoe. O le tagata e a foi, e faatagaleago i ai. Tasi lenei fia Palemia ua leva ona i ai. Tagata, mea na ala ai ona ou fai atu lona uso na i ina, le i totonu o le mea lea, tau na aveese. Tau na aveese. Leaga po o le a e malosi le nature o le natura, leaga po o ai lava e faafiapoto i le mea lea o le natura lea ou te talanoa atu ai. E le mafai ona sese. O le koko ivi ma ago o lona uso e leak out uma mai lava mea i lona uso. Ioe. O le mea na e, a faafogafoga mai le afioga i le alii Palemia i le ta talanoaga, aveese le uso o Fonotoe na i ina. Na e toatele outou na i Niu Sila. Mo ia, ia vaaiga foi e mafai ona fai e lena tama e fai e Lauano le mea lea. O le isi mea o ka i le mea lea, lea la ua talanoa le tagata, ke le iloa pe pe malamalama Tuilaepa ma Fonotoe i le mea o le taalolo. Mea o le faaaogaina o le taalolo o tu ma aga a Samoa, aemaise lava i mea nei tau musaga po o faaulufalega. Ke le iloa po o tau i ai le la mafaufau po o le a le i foi tala ia e aumai nei e toeaiina lea o Tuilaepa, faatoa ou iloaina ai i i. Ua lava ona manatu ia faaalia i le tapenaga o le fua, na tatou iloa ai lea, o le tamaloa lava ia, e leai ma se alofa e na te tilotilo i le atunuu. E, o le a le mea e alu ai fua tupe i ia mea? O le a le mea e alu ai, mau fua tupe ma alu ni au tupe. Nei o le leaga lea la ka leaga o le tasi lea gagana lea gagana ai le aualii ia. Faaaoga tatau tupe a e fia tagata fia tagata i ni au tupe. A e fia tagata fia tagata i ni au tupe. A o le fesili, ni au tupe na oe alii Tuilaepa? Ni au tupe na oe alii Fonotoe? E iai foi le aia, is a taxpayer. Mr. Prime Minister is a taxpayer as well. O lona aiga, pisinisi o lona aiga, na pay tax mai ai le i whāngau mai le li Palemia. O nga. Nga whai ni pisinisi a Tuilaepa ma lona aiga, nga pay tax ni pisinisi a le aiga. Le ai. Amaka i a Tuilaepa le lako aiga. Aua se, aua le losi losi vale. Aua le losi losi vale, o lea ua kapega le fua. O lea ua kapega e le malo le fua. O me lagolago. A le kala nga masaa mai le gutu, fai mai. Ia, o lea taumafai le alii Palemia langa o langa fua muamua, lea taumafai e vi ai. Tau faafofoga tatou Samoa i ai. E ese le makaga o nei mea soi. Ia mai la ia fai mai le tatau ona faia mea ia. O le umusaga o le falefono. Falefono e le i lelei ona tou faia. Kou atu Kalepe faaleaga ma faaleaga koe ma le fale na mapu i ai le Palemene. Ua, lea ua faaatoatoa e le Malo faatoa 8, 7 masina. Ia pei o lena le vaai lautele i nei mea a Leota. Ioe, aumai ai foi sou finagalo i le taua o le mea lea, o le a? O le vaavaai, o le, ia, e challenge, e faaleaga le Palemia, ae challenge mai e le Palemia in a very sarcastic ia lana talanoa. Ae o ma fai mai ua ma 100,000 na avatu e taotooko mai lona fale. Ah. Ua vaivai a le futunga. Tuilaepa, manaia tele le mea lea ua e lea ua e oo i ai. O le upu taua i Tuilaepa. Ia. O i ai se alofa o le toeaina lea ma le HRPP i le atunuu? Nada. Ia, o le tali la lena, e taatia la i le mamalu o le atunuu e talia le mea lena. I le latou silasila i ai i le taimi lenei. Tulaga o le taalolo. Faataitai la ona ave se invitation ia Lepa. Ia. Pe mafai ona omai e fai se latou taalolo. Lau tala sao ia oe Tuilaepa. Ia. E matuai omai lava toeaiina ma loomatutua la i ai. Leaga foi o le latou aganuu. O le tu ma aga. O tu ma aga. Ma e latou te fia lauiloa foi latou ia. Ua fai se latou mea faapea, ma ua avatu se invitation e omai ai e fai se mea faapea mo Samoa. Ia manatua lelei le mea lea. E le se mea mo le FAST, mo Samoa. La tatou vaavaai foi la i ai. O le a matuai omai foi i itumalo ia lea ua maua le avanoa e aumai ai taalolo, lau tala sao atu lea. E le faatamala foi i mea o le a tatou vaai, ia ma showcase ai a tatou ie, mea tetele o la e nonofo ma Samoa. O pau lea o mea e showcase ai tatou mea ia. Ah, faaofalega o falesa, faaofalega o mo mea o ekalesia. Tatou vaavaai lea i ai i taalolo ma mea ia, e i ai ie tetele ia e aumai mo mea o laau foi. Ae a la le Malo? Lea la o le a tatou vaavaai la i ai i le Malo. Ah, a i ai la se isi foi lele e challenge ina le mea lena. Ia ona oo lea le talanoa i toeaiina na i na le tou itumalo lea la omai aumai le, ia a le vave lou oso. Ia e sasa le toeaiina i le tootoo. Ona o la ua matuai fiafia. Fiafia o le a maua se taimi e omai uma ai le itumalo. Ah, e aumai le latou faaaloalo. A o ai le ave i le faaaloalo? E ave i le Malo o Samoa. Ioe. You know, o mea uma ia tatou te faia i Samoa, o le matamata ma silamio le palagi. Ma tagata eseese o isi atunuu. O mea foi la na, o la e naunau i ai latou ia. E fia maua i le latou foi aganuu ma le latou, ia mea ia e faatino i Samoa. Se e le o le tupe, e le o le tupe, e le o le, e le o mea foi e. A o le agaga e alai ona fai le mea lea. Ona o le a? O lou alofa ia Samoa. Malie. O le aganuu lava na ia o Samoa. O le taalolo pe a oo i ituaiga mea tetele faapea. A o ai la lea ua faia? O le Malo. Lea ua e faia i le Malo. O se fiafiaga tele lena. A faapea foi o lau te, o lau te i o i Samoa, ae avatu se mea, se invitation faapea i le matou foi nuu ia e avatu se taalolo. O, e matuai ou finau lava e tatau ona ave. Ua maua le avanoa, maua le avanoa, tatou te faalogologo ma faafofoga ai foi i le tomai ma le sosia la i totonu o itumalo, aemaise lava le aufailauga, le aufaitofa. Se o le mea lena e ala ai ona iloa le Samoa. Ia. Ai lo le taufaaleaga faapea. A ua o lakou ia e le mananao i ai. Ia, o filemu. E le o faapea o taofia ai mea a le Malo e fai. O le plan ia a le Malo ia ua faataatia, ia tou finagalo malie, tou te fiu e faaleaga. E leai o la ua faataatia le plan a le Malo. E le mafai foi la e se isi ona toe aveesea. Ia. Ia, o si au na toe pipii atu i le mea lea Tuilaepa. Ia, kai pei o le mea foi lele, a ua e le, if you can beat the system, just join them. Ia. E aua le taumafai e omai e faaleaga faapea. O le mea o lea ua manatu i ai le faigamalo. O le mea ua manatu i ai le faigamalo, a le mea lea o le sau, ia sau lava le alii o Fonotoe, ou faalogologo lava i ai faapea vaai la. Ia la ua talanoa mai le tagata e le malamalama i le faa-Samoa ia. E le manino what is taalolo is all about. Even Tuilaepa, I don't think e malamalama. Mo'i lava le tala. Ioe. Leaga foi e le i ola nei i ituaiga lifestyle lea. Ae o le a mai nei la taumafai e faamatala mai i o la mafaufauga. Very stingy le mafaufauga o tagata nei i mea tau tupe. Ioe. Lea la fai mai e le manao e faaalu se tupe. Faaalu se tupe. Fia tausaga o tou nofo mai. O le a tou mea na fai tupe? Le iloloa tupe o lo o tau sue nei. Ae le mafai ona tou tufā se tupe i le atunuu. Le mafai ona tou faia se mea e develop ai le atunuu Samoa atoa at the same time. Le mafai ona tou faia. Ae fagafaga mai luga i piliona aitalafu. The same revenue. Revenue na faatino ai e latou lea ua omai ia le a foi, ia le faatuatua i le Atua Samoa, fai ai mea ia i le a, within 4 month o po o le a le umi o le le eseesega la na o mafaufauga. O le tagata Samoa e alofa i le atunuu, ituaiga mea la ia, o le a, o le faailoa o ana tu ma aga. O le tilotilo pe konekarate palagi na faia, pe konekarate palagi, alu atu e le o mai e koga tuu ia koga ia po o le a le mea fai ai. Pe ave i ai. Lea foi ua toe fai mai, o lea ua aapa le Malo i le tai 30,000 ma ie tele mai i fono faavae. O ai le apa i ai? O le fono faavae, o le fono faavae a le Malo. Ioe, o mafaufauga o le Malo, ko o fono faavae e sau ai le mea fesoasoani i le kapega o mea ia. O tupe e fealuai ai i totonu o le atunuu. E le faapea e aumai, fai atu le Malo, aumai le 30,000, na lafo ai i Saina. Pe aumai e lafo atu i Niu Sila i tagata la, ioe, e leai. E tusa pe laitiiti le value o le tatou tupe Samoa i le lalolagi, e le o alu i fafo le tupe. La e a taamilomilo ai Samoa, ma tupu ai le atinae o le atunuu. Ae ou te le iloa po o le a le mea e ala ai gafua le leoleo tetele. Ke loa, lou faalogologo mai manino le tamaloa lea o Tuilaepa i lana polokalame lea fai. Ke loa alu le tamaloa, toeitiiti pe le fatu o le tamaloa, tau nei le gaoi. A o ia refer i le gaoi lea. E alu uma, e le nofo tamaloa tau le igoa o le Palemia, mei o le, ioe. Gaoi, oka, ko leo tele le tamaloa le tauga o le upu gaoi. O tilotilo i ai ma lou faanoanoa faapea sole, leaga le tamaloa e loko kiga e le iloa po o fea. Ke loa e ni le uta, ou te le iloa po o afea uma ai le ika o le tamaloa lea. O lona ika tele lea, lea reflect uma mai ai ana followers. E reflect mai i le ika o le tamaloa lea, i ana followers uma lava. E le maua e le tamaloa le se filemu i lona loko ioe, se i oo i le oti. Nga, o le pei o le nga le taua, o le taua la o le taalolo lea e taumafai nei. It's a showcase. Yeah. It's a showcase o mea patino a Samoa i lona falefono ua uma ona faia. A lea mai fai mai mau tupe ma le a, ma le a, ma le a, mea faafoliga, isi mai. O tagata fai mea faafoliga. Latou te le faia ni mea lelei, latou te le faia mea sili mo le atunuu. E mumusu e lima ola le atunuu. Lava ana o latou. Ua lava ana o latou lima ma latou ola e alu i ai le tamaoaiga o le atunuu. I le kaikai mafaufau Tuilaepa ma Fonotoe i se manuia o tagata lautele. E mauoa le mauoa, e mativa le mativa. Vaai le tele o le faaletonu. Ua uma aso ia. O lea ua tulai mai le Malo, sapau lava mai le matamatagi e tau i le matasau, e tau i le, ioe, i le siu o fanua. Siitia faatasi, o le mafaufauga lena e le i maua e Tuilaepa ma Fonotoe ma latou. Ia, a me ku ngā ke whauma me ka ne kam ka upu ka me i le sis kam ka. O le tumutumuga ai o faiga mea i mea tau taalolo Tuilaepa. Ia. Pe a fai nei i le Malo. Ia. Manatua a fai taalolo ekalesia, na o ekalesia ana. A fai taalolo foi lele i mo mea o nuu, na o nuu ana. A o le mea lea, Samoa atoa. Ali, ali la. Le taalolo atoa Samoa. E leai foi la se failauga, se tulatoa. E le fia i ai totonu o le taalolo lea. Usa pe le lauga a na o le tu lava ma le tootoo i o foi lele taimi le fai mai le taalolo. Ua lava lena. Lava koe. Ua lava ma toe. La ua i ai lana sao i totonu i ina. Ese le matagofie o le mea lea ua oo i ai. O le tumutumuga ia o mea tau taalolo. A o le fesili ina, o fea alu i ai le tupe lea e maua e toe kami ai e totonu i. E pei o lau saunoaga lea na fai mai. E le faapea e lafo mai nei, e lafo mai nei New Zealand 30,000, lafo atu i o ia outou 30,000, lafo e Australia, leai, o lea toe kamilo ai e totonu i le tupe lea. Na tonu la. Na tonu la. E leai la se mea o le a popole ai fua i ngā mea o tupe ma ngā mea. A o le mea e alai ona fai le mea lea. It's not about what you give, but it's a thought behind it. O le kalaga le palagi e ese lou fiafia i ai. Thoughts count. O le mafuaaga e alai ona e faia le mea. Ona o lou alofa ia Samoa ma le showcase-iga o le aganuu, tu ma le aga faa-Samoa. La e matuai magaogao i ai le toatele. Nei Maori, they always say this. They try their best e catch up ia Samoa ma aga mea fai. O tātou, o Maori foi, e fai foi latou faatau po ai e lauga mai. Sao. Ae a faalogo la tama ngā e sei pingi le tatou faatau. Oh. E matua i ko e a tama ngā pe a ka whamakala i e foi e whapālangi le kauaiga atunga e le si matai le i o. Whapa'i kau atu ai ei foi lele ia, ae sau foi oe. O le manaia lena o le mea Tuilaepa. E nisi e fai mai, se ua pisa foi le faatau leai. Se a le ū le faatau pei o tala toeaiina i aso ia. A le ū le faatau e le lelei le sau lauga. Malie. Ia ū le faatau. E faapena foi la Maori. E vaai foi e faatau a tama ia e matua umi foi faatau. A lauga foi tama ia, e sili atu le umi o lauga a Maori i lo tatou. Ae a tuu mai loa la i aga i fanua foi lea tatou lea i ai le ie ma mea na. Ia, o le eseesega lena. Aua e pau lava le latou mea e ave o le ofu foi lele faamaoli ma nai mea na. A o tatou, tele ia, tele sosia, tele le tomai sa i ai toeaiina i aso ia, na latou faia ai le faavae lea o Samoa, e le latou tu ma aga faa-Samoa. Mea lena ou te mitamita ai, a i ai se Samoa, tatou mitamita i le tatou tu ma aga. Lau lava lena tala e fai foi ai i totonu o mea ia ou te involve ai. I tatou mitamita i tu ma aga o le tatou, a tatou Malo ma Samoa. Ia, o si au na toe pa'i atu i le tulaga lea Tuilaepa. It is a very good initiative le mea lea ua lea la agai atu i ai ia le tatou Malo. Faamalo atu ai foi i le Afioga i le Alii Palemia, aemaise foi le ao mamalu o le Malo, ona e o ina foi la e sau ai le isi ioega foi lele i mea faapea. Ua ou talitonu lava e fai lava mea uma ia ma logo foi ia le ao o le Malo i sona ia foi finagalo. Ia, afai lava ua tatala mai le taofi, ia, o le mea foi lena lea o le a o i ai tatou. Se enjoy, enjoy, ma le isi lava mea e Tuilaepa, think positive i se mea foi lele e aumai e le Malo, po o se mea foi lele e te vaai atu e faaletonu, ae ia e autilo i se mea lelei e maua mai ai i totonu o le vaega lea. Ia o lau toe talanoa atu lena i le vaega lea.